Bienvenue, c'est la chaîne Conte, Legende, Vers. Plongez dans l'histoire magique d'Aswam, un village où la sagesse et la nature se rencontrent. Suivez les valeureux personnages dans leur quête pour sauver leur source d'eau vitale. Une aventure pleine de défis, d'ingéniosité et de rires partagés. Merci de vous abonner, de liker, de partager pour inspirer et n'hésitez pas à commenter pour donner vos impressions. Merci. Dans le lointain royaume, berceau de légendes et de mythes, se dressait un village nommé Asuom, un petit joyau caché parmi les collines herbeuses et les forêts riches. Ce village, semblable à un tableau peint par la main de la nature elle-même, était connu pour ses jardins fleuris, ses ruisseaux chantants et une harmonie presque enchantée avec la nature. L'eau y était si pure et si précieuse qu'elle semblait posséder des vertus magiques, rendant les jardins d'Asuom plus luxuriants que partout ailleurs. Ku, le sage vénéré du village, était-elle un gardien de la sagesse ancestrale. 16 cheveux blancs, tels des fils d'argent, encadraient un visage marqué par le temps et illuminé par un sourire aussi chaleureux que le soleil matinal. Ku connaissait chaque murmure du vent, chaque chant des oiseaux et chaque secret que la nature gardait jalousement. Il enseignait aux habitants d'Asuom l'art de vivre en symbiose avec leur environnement, croyant fermement que le respect de chaque fleur, de chaque arbre et surtout de chaque goutte d'eau était la clé d'une vie harmonieuse. Amuta, jeune fille au cœur audacieux et à l'esprit vif, était une élève assidue de Ku. Ses yeux pétillaient de curiosité et d'aventure, et elle passait ses journées à explorer les forêts mystérieuses, à écouter les secrets que les ruisseaux murmuraient et à apprendre les mystères de l'eau. Elle croyait fermement que, dans chaque goutte d'eau, il y avait une histoire à découvrir, un secret à dévoiler. Robio, l'ancien bouffon du village, était un personnage haut en couleur, dont les blagues et les histoires faisaient rire petits et grands. Sous son apparence de farceur se cachait un cœur tendre et un amour profond pour la nature et ses créatures. Il aimait rappeler aux villageois que même dans les moments les plus sombres, un éclat de rire pouvait faire jaillir la lumière. Un matin ensoleillé, alors que le village s'éveillait sous les caresses douces de l'aube, une inquiétude vint troubler la paix d'Asuom. La source principale du village, qui jusqu'alors coulait avec abondance et joie, semblait avoir perdu de sa vigueur. Son murmure joyeux était devenu un chuchotement fatigué, et l'eau ne jaillissait plus avec la même force. Les villageois, troublés, se rassemblèrent autour de Ku, cherchant des réponses à ce mystère. Ku, avec la sérénité qui le caractérisait, leur expliqua que la sécheresse qui frappait la région et le manque de pluie étaient les coupables de cette triste métamorphose. Il leur parla avec gravité de la nécessité d'agir rapidement pour sauver leur trésor le plus précieux, l'eau. Amuta, les yeux scintillants d'une lueur déterminée, prit la parole. Elle proposa un plan audacieux pour collecter et stocker l'eau de pluie. Elle parla de barils soigneusement placés sous les gouttières, de toits inclinés conçus pour diriger l'eau vers des canaux et d'un système de réservoirs pour garder l'eau en réserve. Son enthousiasme et son ingéniosité captivèrent l'assemblée, qui l'écoutait avec un mélange d'admiration et d'espoir. Robio, ne voulant pas être en reste, se leva avec un sourire malicieux. « Et si nous apprenions à nos canards et à nos chiens à se doucher moins longtemps ?» suggéra-t-il avec un clin d'œil. Les villageois, d'abord surpris, éclatèrent de rire face à cette idée saugrenue. Mais, derrière l'humour de Robio se cachait une vérité profonde. Chaque habitant du village, humain ou animal, avait un rôle à jouer dans la préservation de l'eau. Emportés par un élan d'unité et de détermination,
les habitants d'Assuum se mirent au travail. Sous la direction de Kou, avec l'ingéniosité d'Amuta et l'humour de Robio, ils construisirent un système ingénieux pour collecter l'eau de pluie. Ils apprirent à utiliser l'eau avec parcimonie, à respecter chaque goutte comme un cadeau précieux de la nature. Mais la source restait faible et les inquiétudes persistaient. Une nuit, alors que les étoiles scintillaient comme des joyaux dans le ciel, un vieil homme mystérieux apparut au bord de la source. Sa présence semblait émaner de la terre elle-même, et son regard portait la sagesse des âges. Kou, Amuta et Robio, intrigués, s'approchèrent de lui. Le vieil homme, dont la voix semblait chanter une mélodie ancienne, leur révéla que la source d'Assuum était en réalité alimentée par un lac caché entouré d'arbres mystérieux, logé dans le cœur des montagnes environnantes. Pour y accéder et restaurer la vigueur de la source, il leur fallait suivre le chant des oiseaux aquatiques, des messagers ailés qui connaissaient le chemin secret vers le lac. Guidés par les chants des oiseaux, Kou, Amuta et Robio, accompagnés d'une bande d'oiseaux joyeusement bavards, se lancèrent dans une aventure à travers les forêts et les collines. Leur voyage était parsemé de défis et d'épreuves, mais aussi de découvertes merveilleuses et de moments de pure joie. Finalement, après un périple riche en enseignements et en épreuves, ils trouvèrent le lac caché, un spectacle d'une beauté à couper le souffle. L'eau y était si claire qu'elle semblait être un miroir du ciel lui-même. En établissant un lien avec ce lac secret, ils assurèrent un approvisionnement continu en eau pour Assuum. En vérité, un habitant d'Assuum a coupé une branche d'un arbre dans le périmètre du lac lors d'une partie de chasse. C'est en réponse à cet agissement que le lac a réagi par réduire le débit de la source. Donc ils ont planté un certain nombre d'arbres pour demander pardon au génie du lac. Le conte se termine sur une note joyeuse, avec le village d'Assuum célébrant un grand festival de l'eau. Des histoires drôles sur la conservation de l'eau étaient racontées, des danses se déroulaient autour de la source, et chacun partageait sa gratitude pour le don précieux de la nature. Le trio héroïque, le sage Kou, l'ingénieuse Amuta et le malicieux Robio furent célébrés comme les gardiens de l'eau d'Assuum. Et ainsi, grâce à l'union de la sagesse et de l'ingéniosité, le village d'Assuum prospéra, avec la promesse de toujours chérir chaque goutte d'eau, aussi précieuse que chaque rire partagé.